Ko Te Tai Tokerau anō hoki tētahi o ngā rohe i muia e te hunga whai whakaaro ki te rā o Anzac. Kotahi anō te wairua māhaki i paihere i a rātou, kia kotahi noa ai te arorere o te whakaaro ki ngā pakoko tawhito o Ngāti Wehikore i toto mō te mana. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. He maumahara i te hunga kua huri ki tua o Paerau. To remember my uncle and my all my whanau who passed away and went to the war and yeah didn't make it back home and and my wife's whanau who who never made it back. Koinei te tau tuarua kua tū te whenua maumaharatanga ki konei ki te pāka o Laurie Hall. I whakatakotoria te kaupapa nei i tērā tau i mua i te rā maumahara i ngā hōia. Kia whai wāhi kia puta a nguha, kia maringi mai a hupē mō te hunga kua wehe atu. My uncle served in the in the war and um he died in Italy so here to remember him really yeah. Those people fought for us and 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 gave us the freedom that we've had up until up until now which has been fantastic. Me te harikoa o te marea, kua tīmata te rangatahi ki te aro ki te kaupapa nei. Full range of younger and older people, but mainly quite a, a lot of younger, younger generation who are coming, which is, which is pleasing. E kore ngā kupu e whakahoki mai i te hunga kua huri ki te karapunipunitanga o ngā wairua, engari mā te whakanui i a rātou, e hono pū i ō tātou hōia ki ngā kokonga katoa o te ngākau. They shall grow not old as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. We will remember them. Ā, ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Ā, ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Heta Gardiner, Te Karere.